Virvar ahawar along ke dwara datuma phan kangthur ponji aphan pura ke damtang ke AC along ASDC ke chari pomahut virvar along 20 bedded hospital kimrang ponlo bonta ke AC along Congress sarkar nang chari det penapi abangke kopi koson peloni 20 bedded hospital abangke Kepavirdet lo bangso 20 bedded hospital ahem Kepavirdet penapi abangke virvar ahawar along abangke KAC ke chari ahin pen thangna ke chingthur asai mota avidet lo Bonta Mahamaya constituency along pen lunsing teron haidet pen apia bangki radapan kanghon pontek la pen jesimet virvar ahawara radapan ta isi paching thor ponang jipu matha ponsi virvar rong thubonga thoyalong isi thetan custom service hearing center asahem la pen Kepavirdet 20 bedded hospital ason thot amatki un isitami isi medical sub center ahem amen pachevang thulo Kardon karbing long life kelang rap tum duan pinilitum karbing long life pen ladak pon mai na karbing long life pen ilitum virvara thoi mate rong thubong labang so ahawar sidulo labang so rong thubong along ladak local emisi mate em lunsing teron alangli patir pi ponsi alangli ke japon ateng si labang so construction of custom service hiring center labang so asai hem non kim kirang pon patang thailo labang ke rural development ahin bensi labang so scheme bangke nang pilo labang ke viva arara tumphan isi kopai ke me lapuson an aket he asai hem alang litum kelong athima labang so adim along ni lipaklang poni labang so adim along si aprang chugedam tang 1986 pen lang damlo pulote hala suhut ke ladak 20 bedded so se isi hospital sitame ladak establish ponlo ahem se ame kimrang ponlo tame hala sud kopia ajoine lo ne labang so aheman ke vir der lo mate labang so scheme non ke avider lo sitame labang so adim polong puthot non BJP sarkar bangdet pen non dagbang ke sonason medical sub center pen chenglo lapuson construction of custom service hiring center sitame kimrang ponlo ase ladak aro amekar tum pele litum lam thi siar jupona pon bang na cameraman sangkan do nikha labang so ahema puthak labang so ahem ke dak ni litum na virvar sorpan nangkang konpen tum BJP ya sarkar wan kiceng pen peneng aningkan pho kijut labang so ningkan lo lasi labang so jutja prang ni litum laso sai chutiki ahem thepo agriculture pen labang so ahem thepo ni tum khan panong si nang pig lo sining sam lo ni litum virvar thoyarat ta bangso penajok virvar rong thubong arat pendang lok ke ongdong virvar arat atum KACEM lunsing teron aphan kachoro palipon News report Bikram Teron Karbianglong live